Da, liit. Ba't pinapadidi mo si... Ano nagdididi ba yan? Uy. Gagi ka. Ba't ka nagdididi dyan? Baby din yan eh. Wala, kala niya nanay. Uy, hindi mo yan nanay. Uy. Baby din yan eh. Hala ka. Uy, walang gatas yan. Buang. Liit. Liit. Hindi naman yan nanay mo. Baby din yan si daday eh. Nagpapadidi din si daday. Chit-chit talaga ni daday. Uy, naging nanay. Oh, ikaw dyan, anong ginagawa mo dyan? Oh, nagdidi ka rin? Anong ginagawa mo dyan? Tingnan mo si Liit oh. Hoy, Liit! Kahit anong gawin mo dyan, Liit, wala yung gatas. Liit! Kapon na nga yan. Hindi na yan. Wala na, di mo yan nanay. Si daday yan, baby din yan si daday eh. Ay wala, grabe naman siya, oy. Grabe naman siya. Hoy! Liit! Hindi mo nanay yan. At saka walang gatas daday. Ikaw talaga. Jesus! Hala. Ano ba yan, Liit? Liit na yan.